Siema! Jak ci leci, miśle? Żartowałem. Jak niektórzy może z was wiedzą, wybiło 750 widzów. A co było z tej okazji obiecane? Nie wiesz. Q&A, questions and answers, Fragen und Antworten, requestas und prequesty Nestor, Santa Maria del Toro. I chodzi o to, że w tym odcinku właśnie ogłaszam to, że to będzie, bo nikt wtedy jeszcze nie spodziewał się właściwie, że tylu widzów będziemy mieli. 751 jest w tym momencie, nie wiem, może już jest mniej. Może więcej, nie o to chodzi. Tak więc w piątek, w tym tygodniu, na koniec tego tygodnia będzie Q&A, questions and answers, pytania i odpowiedzi na Zwita se to jak chceta. I pod tym filmem zadajecie pytania, pytacie o co was interesuje. Odpowiadam również na pytania, które były zadane pod ostatnim Q&A-em, czyli pierwszym i ostatnim do tej pory. I w piątek robimy filmik, czy robimy go wcześniej, w piątek będzie film, w którym na te wasze pytania odpowiadamy. Tak więc... pytajcie! Idę zjeść zupę. Mam zupę. Dobra zupa.